Qashıp dedim ǵoy shetke. Excuse me, bro. Extra action game. Extra action game. tańlasam, da, hámmesin usıńlar, jigitler. Degen menen, tegi birdey bolǵan jerge kirmeńler, shıǵarıp jiberiwimiz múmkin, sebebi tegi birdey bolǵanlardı, erte kirip jaylasqanlardı biz húrmet etemiz, qoldaymız. Nukuas házirde granataǵa túsiriwde. Oy! Jigitler, qollaymız, tez basıp ala, jigitler, usı jerdemiz, bir jerdemiz. Ax, minus. the Forgotten Days. Kettik, Mamazilla, da, Mamada eki duo, Sula. Endi hozir keshegi jaǵdayda usılay jaǵday bolıp qaldı. Eki duo, eki dep maqtap atır, ya, kópshilikti. ortasın dedi, qáte túsinbeń. Báribir júgiriwge májbúr boldı 95 komandası. Biraq erterek júgirip qoydı. Aq, birimlep júgirmew kerek edi, barlıǵı júgiriw kerek edi. Ili bolmasa qáydem, birew-birewin jawıw kerek pe edi? Extra action game. Eksklyuziv. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. Qash dedim ol shetke. Ey, ne boldı? Qaraqalpaqlar keledi. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Tak, jigitler, bársheńizdi asıqtırayın, ya. Qalaysızlar, amansızlar ma, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Tak, bizde уже tayın bári. Tak, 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 tak. Jigitler, bárshege assalawma áleykum. Уже bizler tayınbız. Tak, jigitler, qalaysızlar, amansızlar ma? Чё там, kim bar chatta? Nay, Jaga, Qaraqalpaq sıyla. Kettik, jigitler, aman. Easy basıp taslaymız. Tak, tak, tak. Ha, dawıs bári saz. Bunday ayıp tur. Jigitler, уже mende ID bar. Kettik pe? Tayınbız ba? Ábdiqarman bar bol. Чё там? Aza atıńdı ózgerte qoysh. Oybay, kúydireseń sen. Men уже ID bar taslayjaqpan, jigitler. Tez-tez oynaymız búgin. Men sheshe, óyte bermey qayta ber. Oy. Давай, jigitler, Qaraqalpaq sıyla. Ayırdıńızlar. Давай, tak, bizde ID dep taslanadı ǵoy, qara. Ma, jigitler, sizlerge ID parol сразу. Kiremiz. Tak. Mına, jigitler, kirdik, ya? Tayınbız ba? Búgin ertelep basladıq. Давай, jigitler. Astring Áwmet bir raxmet, Ulıǵbek Keńesbaev. Sizge YouTube ssılka tasladım. Jaga, kórip shıqtım YouTube'larıńdı. Azǵanday bar eken saǵan. Saǵan kittay поддержка beriw kerek eken. Kórip shıqtım videolarıń bárin kanalıńda. Bir, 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 bir. Sultan Madreev, ayırıpsań. Молодец, как birinshi keldi. Jigitler, bársheńizge raxmet. Kettik, jigitler, búgin erte baslap jiberdik ǵoy. Sultan Madreev, assalawma áleykum hámmege. Wa áleykum assalam. Uwayımdama, PUBGM. Assalawma áleykum, qalaysızlar? Jayıp qalay, densawlıq hámmege. Áwmet al. Da, raxmet, jigitler, wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum, endi kelip atqan jigitler. Úsh jáne Zakonbek, da, kórdim, молодец. Qaraqalpaq PUBGM tórtinshi. Da, Qaraqalpaq Sela, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Qaraqalpaq Sela. Так, так, Qaraqalpaq Sela, Qaraqalpaq Sela, Sultan Madremovtan. Как, assalawma áleykum, wa áleykum assalam, bro. Uluǵbek Keńesbaev, чё там? Qaraqalpaq Sela, strimge áwmet, raxmet, Uluǵbek, hár dayımǵıday aktiv. Toqtap qalma, молодец. Bereń Elemesov, Qaraqalpaq Sela, jigitler, da, Qaraqalpaq Sela. Assalawma áleykum, брат, wa áleykum assalam. Всем привет, всем. Qalaylar bárshege? Jaqsı. Чё там, jańa? Janget, чё там? Barsań ba? Qalay? Jaqsı. Abduraxman, bro, densawlıq, bro. Qalay, bro, men qayttım, от души. Da, qayttım, молодец. Uluǵbek. Joq bolıp ketip ediń sen, bayqamay qaldıq ǵoy. Vera PUBGM, окей, как? Qaraqalpaq Sela, Qaraqalpaq Sela, Qaraqalpaq Sela, Abduqarman bar bol, Qaraqalpaq Sela, go ID jazıldı, jigitler, Vera. Qara. Aǵa, aza. Серьёзно bar ǵoy. Bas jaqqa qıla ǵoy onday zatlarıńdı. Bizlerge ótpeydi ǵoy. Так, jigitler, брат, erteń kirem USR akkauntına. Boldı, adısh, baza ber. Так, jigitler, уже 38 игрок bizde. Da, men bilemen ǵoy, как adamlar, jigitler, igroklarımız waqıt bolsa baslay berdi, sezá qızıq bolsın. Aha, endi kiredi, любой время tayın bolatın boladı igroklarımız basqa da. Házir barı menen oynaymız, waqıttı hesh qanday sozbaymız. Erte baslapsız ǵoy, брат, búgin. Da, búgin erte baslapsız, jigitler. Sizlerge hesh bolmasa taǵı bir-eki oyın oynaw shansları kóbeysin, jigitler, sizlerde. Qızıq bolsın. Так, jigitler, уже baslanıwǵa jaqın oyınımız. Endi qaysı zatqa teńep qoydıń endi az? Ne zatqa, negizi qaysı mániste qoydıń endi, óziń hám oylanıp kórseyshi. Kerek fotosına joq. KK fotosına joq. KK? Nege joq, jigitler? A, Tendi, чё там, qaydem? Erteń baslap, sol, erte baslap sol da. КК-na, как oyında az kórip atırmız, jigitler. КК-na именно endi sonsha itimallıq, jigitler, bolıp turadı. Keshiresizler. КК komandası. Aktivti kózge kórinińler, jigitler, ulıwma sizlerdi umıtıp qalmayın. Даже umıtıp ketpeytindey qılıp, jigitler. Aktiv bolıńlar. КК. Kishkentay zonalıq Erangel. Baqa. КК fotosı joq. Jigitler, da, КК, keshirińler, jigitler. Qaraqalpaqshala. Máselen, 18 как. КК-nı почти, jigitler, kórmey atqanǵa sál umıtıp ketken shıǵarman, jigitler, серьёзно. Bilip bolǵan joqpan. Sizler hám umıtpaytınday jerde, jigitler, как aralasıp turıńlar sizler hám. КК. Jigitler, уже как 2 minuttan baslanıp ketedi. Jigitler, aktiv bolamız, jigitler. Ay, búgin basladıq erte. Уже 77 игрок. A, boldı, tez baslay ber. Basla. Kettik. Teza kettik, teza. Tak, jigitler, уже oyın baslanıp ketti. A, júzdan ba? Boldı, boldı. Alo, erte barshege assalawma aleykum. Qalaysızlar, amanansızlar ma? Jahongir, как ana, kim ediń atıń? Telegramdaǵı ana chort. Jahongir Ungarov. Birewdiń slotına turıp almayıq she. И ещё hámmeniń atın sóyleme. Ещё jigitler, lobbini ashıp atqan joqpan. Degen menen ashıp atqan adamǵa hám juwap bere alaman, jigitler. Házir oyın kóremiz, jigitler. Fayttı kóremiz. Assalawma aleykum, wa aleykum assalam, jigitler. Búgin ne strimimdi erte baslap jiberdińiz ba, jigitler? Erte baslap kórdik, bolmay ma? Да, минус. Qayaqta fight? Чё за mına jerde ǵoy. Ózbekstan degende Ózbekstanga. Ha, boladı, zor. Да, обед, чё там? Bizde házir bárin kirip keteyik. Assalawma aleykum, Murat, qalaysız, jaqsı? Mamań, qalaysıń, amansań ba? Waqıt qansha besh? Ne boldı, endi polностью jigitler. Birge otıramız. Зачем кинул лобби? Javohir. Нет. Kek etken joq, hesh kimdi kek etken joq, jigitler. Ey, sen qoyǵan shıǵarsıń. Ey, hesh onday mende info kelgen joq maǵan. Hámmeniń artınan sóyleme. Bolǵan sózleriń. Reze rayonı. Ey, ещё, блядь, ne emes pe? Atıń seksualnıy emes pe? Qanday, nikiń qanday? Hám urı, hám ústem bolıp atqan joqsań ba? Mine, jigitler, mına jerde 20 komanda 54 igrok. Tak, tolıq metr basa aladı, jigitler. Hámmeń artınan taqpas emesseń ba? Gruppańa kirgizip jazdım. Sen долбоёбsań ba, sen, блядь. Sen menen aytısıp atqan men, men awıl ushıpan ǵoy, блядь. Sen тупой, блядь. Понятно, блядь. Saǵan uqsaǵan bir-ekewler bar. Sen menen aytısıp atqan men aqmaq, блядь. Tak, блядь. Keyingisi bar, jigitler, 13-37 igroklar menen birge. И Fari bar jaqın jerde. Ol komandaǵa. Чё за, ne bolıp ketti? Ping. Вообще joqarı ǵoy, jigitler. Зачем jazam? Зачем jazam, ozıp ketti. Tak, jigitler. Assalawma aleykum, Ridva. Batasay, wa aleykum assalam. Bizde Fari. Bir ózi bolsa hám, jigitler, qaytpaydı, qızlarımız. Tak. Ay, kire almay qalǵan. И otırıp alıp, úreyip otır ǵoy. Короче, sondaydı talap qılıp alǵan birew uqsaydı. Jigitler. Gúlxan Kamalov, assalawma aleykum, brat. Wa aleykum assalam, jigitler. Bárshege assalawma aleykum, kirip kelip atqan. Jigitler, fayt qayaqta bolıp atır? Tak, jigitler, Qaraqalpaqstan da, Qaraqalpaqstan. Ekinshi oyın qashan baslanadı? Ekinshi oyın, jigitler, usı oyın tawsılsa baslanadı, сразу tawsıladı. Ya, ne minnet bar sizge? Bası jetpese ne qılsań endi? Kire almasa ózi. Da, ózinen búgin prag, jigitler, neshede baslanadı? Az prag oynappız, Batasay, keshigip qaldıń. Prag neshede baslanadı, úlgerem ba dep otırǵanda gezde birinshi oyın baslanıp ketipti. Birinshi oyın, jigitler, серьёзно. Da, úlgere almay qalǵan jigitler, qarap otıramız. Bizde Aura. Qız bala igrogımızda, jigitler. Mına alay eki kill, чё за? Pochinkiydi qıyratıp atır ǵoy bir ózi. Yaq, Fari ol. Ol Fari. Mınalar qayda sonda? Da, jaq. VIP, big boy. VIP igroklarına qarsı, jigitler, qızlarımız. Qızlarımız kúnnen kúnge kúsheyip atır, jigitler, eń qızıǵı. Áne, usı. Hanzo, чё там? VIP big boy dep kórsetip atır. Ya, big boy. Mında, jigitler. Qaytpaytın igroklarımızdıń biri edi ǵoy. 9:15 dep alsańız, ekinshi oyın jaqsılap qarasańızlar. Qara shay iship otırsız ba? Qara shay sháynektiń dawısı esitildi ǵoy. Yaq, qara shay emes, jigitler. Как bar zalday qılıp kettik, нормально. Uyıqlap qalmaw ushın qara shay emes, kofe ishemiz, jigitler. Ashshı qılıp kofe ishem. Brat, xomshiklerdi kórsetiń da, jigitler, xomshik pa? Sen óziń de xomshikseń ǵoy. Tawıp qoydım ba? Bizde Aura. Jáne de fight qaytta. Qızıq emes. Ayanta, jigitler, Ayanta, Ózbekstan. Чё за Ливинхо? Ayanta, Ózbekstan, jigitler, Ózbekstan klan igrokları. Shoxa, Ózbekstan, Ózbekstan. Hám de Milashka. Jigitler, Ózbekstan klan igrokları házirde. Yaq, 20:30da kóremiz, jigitler, úlgere alǵanımızsha. Nege óziń anıq waqtında baslamaysız? A, 9da deydi, endi 9dan burın basladıq ǵoy, jigitler. Odan keyin baslasańız da, báribir sol oyınlardı oynaysızlar. Joq, búgin erte basladıq. Уже birinshi oyın bolıp tur, jigitler. Aks, Aura. O, чё за fight? Aza, atıńdı ózgert deymen bar ǵoy. Max. Mınanıń atı qanday, jigitler? Qaytıp jazadı mınanıń atı? Házirde Max. Aza, уже. Komandalısları. Bul jerde Keńes bar, hám de 13, 37 igrokları. 20-, 11- hám de 13-komandalar, jigitler, toqnasıwǵa boladı. Qızıq jaǵday bizde. Minus чё? Qıtaydan kelgen igrok. Minus. Qılıp jiberdi ǵoy. Temqar eken de, jigitler. Ha, birge вообще kire almay qaldıq. Ничего, jigitler. Zıyan joq. Ha, men xomshik, biziń komanda deysiń ba? Házir kórsetemiz, jigitler. RX Hasıldı kórsetiń. Aha, kórsetemiz. Aqtı kórset, давай, kórsetemiz, jigitler. Yasır, qáne, bir oqıp shıǵayın, shetten bir qarap kórseteyin. Jigitler, VIP igrokları. Joq, bizde. Aura, nala, ins. Чё? O, ayap oyna, qızlar ǵoy bul. Krisa Qıtay. Ничего. Давай, jigitler, qaraqalpaqsha jazıp otıramız. Так. San emes, aha. Nala, qurı ketpeydi. 15 komanda, 37 igrok, jigitler. Oha. Ózbekstannan kelgen igroklar bar. Ha, aylandı da, Shoqa. Jigitler, narkotikte hám Ózbekstan klanınıń igrokları. Aha, jaqsı oynadı. Ózimizdiń Qarekeń igrokları. Tárepinen nok igroklarımız. Ózbekstan ana jaqtan turıp nok qıla aldı. Xomshik bizler de jaqsı oynap kórsete aldı dep oylaymız. Minus. Ha, endi Ózbekstannan eki bolǵan, jigitler. Xomshik, qaytpa, Xomshik. Qaytpa, qoshqarım, qaytpa. Давай. Kóz saǵan isenemiz, degen menen. Qashıp ketti ǵoy. TMQ eken emes, bul jigitler basqa QR. Oylaǵan TMQ eken emes, bul QR gvardiya. Aha. Da, bul jerde minus уже. 95 ruxlarında. Самый-самый. Он другой команда вообще так. Инсайдер, Асан, самый-самый. Biziń klannıń balaların óltiriw ańsat emes. Kórdik. Onı bilemiz, jigitler. Biraq tegin ózgertiwge qıynalıp qaladı olar, ne? Nala, sonsha igroktıń arasınan tiri shıqtı. A, молодец. Так. Ne, endi Ózbekstan. Házirde eki kopiya. Qaysı original ekeni belgisiz, jigitler. Tak. Qoraq turnir me? Ha, USM, yaq, USM, jigitler. Ha, biraq turnirge. Erteń aytam turnir, jigitler. Конкретный hámme zatın taslap beremen. Ha, jigitler, tak. Qollap otıramız, ya, layk basıp igroklarımızdı. Ózbekstan, jáne de qansha igroklarımız bar? Aks bar. NKK Jako. Aks. Nasıl sen de aldım modern úspedi. Batasey. Adaspasam, sende hám bar edi, mende joq pa edi? A, model bolıwı shárt emes, jigitler. Ya. Da, mane klub hám qılamız, jigitler. 100 layk. Davay, davay, kettik, jigitler. Ya, moder beriledi, jigitler, aktiv bolsańızlar. Da, moder kerek emes. Bostonnan, jigitler, qansha uzaqlıqta turǵan igrokımızdı minus qıla aldı. Jeti kill házirde. Davay. Kenzo, sen nenshe? Sol igroklardı óltir, qáne, óltire alsań. Da, bolǵanı, jigitler. Ha, tak, jáne de igroklarımız. Ha, Ózbekstan klan igroklarına qarsı VIP klan igrokları, jigitler. Aha. Ay. Alo, anaw basqa komanda. Ay, ózimizdikin óltirip tasladıq. Na, davay, jigitler, qırpıq sala. Layk. Ózbekstan házirde. Narkotik te Miroklar, jigitler. Kartamızda Aks bar, MKS 95, qarapayım Qarekeń hám de Ex igrokları bir-biri menen toqnasıp keldi ma ne? Da, minus. Уже fight. Вот так. Давай, jigitler, qollap ketemiz. Full hámme, jigitler. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Makaka. Qaysı makakasań sen? Da, qaraqalpaqsha jigitler. Bizde Ex igrokları VIP, házirde Boston one kill. Aks makaka. Boldı, boldı. Sol ǵoy. Makaka degen kóbeyip ketti ǵoy bizde, jigitler. Qanday qosıq jazıp bereyin? Qaydan? Tartatın qosıq jazıp ber, Jasur. Tak, ol bes komanda otır, igrok. Házirde Aks. Lukas, Jack. Aks, jigitler, házirde full. Bálkim top alıp ketse, ya, Aks, ya? Jańa de jańalıq ǵoy, jigitler. Braket turnirleri boladı. Akkaunt aladıǵanlar joq pa? Sen 100 sum ne qıl dediń? Qızıqlar lazım ǵoy, sen. Aks, jigitler, házirde full. Killar sanı bir. MT, Narkotik, ya, Ózbekstan klan igrokları ne isteydi? Davay, jigitler, qaraqalpaqshalar full bárimiz. Tak, Aks, bul jaqta. Grafiklarımız kórge betin jaqta. Boston, Big Boy. Bostondı da alıp beremiz, jigitler. Házirde kill sanı 10. Da, akciyalar, jigitler. Eki nok. Ya, akciya eki nok, jigitler. Variant Ózbekstan ne, jigitler, ol da qıynap otır bir ózi. Variantı qaldı, jigitler, kartamızda Exe, Aks hám de VIP klan igroklar qaldı, jigitler. Davay, jigitler, qaraqalpaqshalar. Kettik, kettik, jigitler. Ey, kanalǵa aǵza bolmaǵanlar, jigitler, aǵza bolıp qoyamız. Bárimiz usı jerdemiz, jigitler. Oy, Jasur ayırıp atır. Tak, úsh komanda, toǵız igrok. Levinxo. Levinxodan Aks igrokları nokqa ushırap atırıptı degen menen. Qıyın ǵoy bul. Bul jaqtan da qoymay atırıptı igroklarımızda. Hám de VIP, hám de bir ózi minus. Endi Aks igroklarına qarsı. Nok bul igrokımız. 3-ke 3 jaǵday. Degen menen bir igrok nok. Aks igroklarında. Oy, quwma. Qoy deymen. Hesh kim joq jaqta. Ha, zonaǵa kiriwim kerekseń sen. Ay, ay. Ha, jigitler, VIPler ol jerde qur qarap turmasa kerek. Ha, Boston, Big Boy, jaqsı komanda dúzilipti házirde, 15 kill. Jigitlerimizden. Exila, da, Exila, jigitler. Da, Aks óltirip tasladı ma? Ничего. Oyında óziń óltirip túseseń. 3-ke 3 jaǵday, degen menen Big-Boy nok. Senge deyin adamnıń biri nok. Qıyın jaǵdayda. Aha. Что за Aks top pa ne? Aks top, jigitler, серьёзно. Kúni menen jigitlerimiz Aks, Aks dep otırıp edi. Áne, Aks top, jigitler. Mine, jigitler, Aks top al. Aks top fanatları kúni menen, jigitler, Aks dep otır edi. Boldı ǵoy, mine. Либо Aks avatarkasın qoya alasań ba? Qayaqqa qoyayın? Aks degen, jigitler, animeden alınǵan Akatsuki degeni, jigitler. Házirde 5 kill alsam, men Aks игрокları топ 1. Hám ekinshi orında, jigitler, Big Boy, Boston, Qaraqalpaq Sila, Qarekeń. 5 kill. Hám de úshinshi orında Egz игрокları. 2, 5, 7 kill alsam men. Alfa, Meskobar, Xomshik, Levinxo. Hám de tórtinshi orında, jigitler, Ento, Narkotik hám Ózbekstan klan игрокları. Házirde 1 kill alsam men. Топ 4 hám Eskobar, Meloshka, Ózbekstan, Shoxa. Al besinshi orında Bujako, Chon Chin Chun Chan hám de Var, jigitler, 5 kill. Altınshı orında, так, 1 kill menen, jetinshi orındaǵı игрокlarımız 3 kill esabı menen, segizinshi orında K0, Aks игрокlar jáne de toǵızınshı orında 2 kill, 10-orında 0, 11-orında Konami 0. Aura Biboshanala qızlarımız, jigitler, 12-orında 4 kill esabı menen. Strah Kurama YouTube jaǵı как 3 kill, 14-orında, как, jigitlerimiz 5, 6 kill, 15-orında 1 kill. 16-orında 13, 17 игрокlar, jigitler, как 5 kill esabı menen qalıp ketken. 17-orında TM Qareke. 8 kill. 18-orında, jigitlerimiz, 3 kill. 19-orında 0. 20-orında, jigitlerimiz, 13 игрокları. Nilu, Simple, как да, basqa sostav. Как 1 kill, jigitler. 21-orında 1 kill, 22-orında игрокlarımız 1 kill, 23-orında TMF Hunters игрокları, jigitler, 0. Átteń, Cezar, что за, ne boldı? 24-orında hám 0, 25-orında KK игрокları 0. Átteń, jigitler, házirde Aks игрокları 5 kill esabı menen, jigitler, búgingi oyınımızdı, так, ashıp berdi ǵoy, jigitler, búgingi oyınımızdı, birinshi oyının. Aks игрокları top. Boston degen игрокımız, jigitler, eń kóp kill qılǵan игрок hám de Big Boy eń jaqsı игрок, jigitler. Házirde olar топ 2-de. Qaytadan Erangel qılayıq, qaytadan Miramar qıla bereyik. Buzıp alarmız tez. Az qoyıp tur. Oy, Miramar jibere bereyik, jigitler. Buzıp alamız. Taza. Aljasıp ketemiz. Так, давай, jigitler, Qaraqalpaq Sila. Давай, 80 layk qılıp taslayıq, jigitler. Qollarımızdan keledi ǵoy. Easy ǵoy. Kettik, ekinshi oyınǵa, jigitler, сразу. Tez-tez, jigitler, oynap bolamız. Jigitler, давай, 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 уже ashılıp atır, jigitler. Jigitler, kim aytsın da bilmeymen, jigitler. Bul layk basamız da, layk basıw kerek. Miramar kartası, jigitler, da, Miramar kartası házirde. Komanda tolıq emes edi. Erangel qılıń jáne. Ne qıldı sonda? Erangel de, Miramar ne, komandanıń tolıq emes, oǵan ne baylanısı bar, jigitler? Bizler Miramar kartasında oynaymız, jigitler. Kóp adam Erangel dep jazıp atırıptı. Erangel dep ayta beredi ǵoy, jigitler. Qızıq bolsın. Qurı tempti buzıp alamız, jigitler. Так, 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 давай, 80 layk, jigitler, сразу. Bizde. Jigitler, уже ashıq, házir ID parol taslap beremen. Jigitler, молодец, bársheńizge raxmet. Давай, kettik pe? Bizlerde уже tayın. Brat, RP salajaq edim. Babaji, babaji. Salshı, salsań. Bizde 355 UC. 51 mıń som, jigitler. Sákenmen. Sáken, boldı, jazshı, baǵana jazıp otırsıń ǵoy. Men saǵan otvet qaytardım da, qarap kór bir. Telegramda. ID. Jigitler, уже men taslayjaqpan. Aktivpiz ba? Tayınbız ba? Сразу sola, jigitler. Hesh kimdi kúttirmeymiz házirde. Tak, 21. Baslaymız. Kettik. Jigitler, ekinshi oyın. Сразу tawsıladı, jigitler. Al, blokqa salıp taslayın, zvonok ete bermeń, jigitler. Davay, jigitler, уже kirdik. Bizden igroklar shaqqan ǵoy. Legenda bolıp ketken ǵoy bári. Skorost degen masqara ǵoy. Jigitler, уже házirde ekinshi kartamız baslanıp ketiwge jaqın. Mında, jigitler. Уже 73 igrok bizde. Akasuki. Sela. Da, jigitler. Qalay, Kóke, densawlıq jaqsı ma? Amin Ismailov. Jaqsı, jigitler, qalaysızlar, ońsızlar ma? Zero, 20 FPS как? HRge nabor bar ma, jigitler? Kelińler, oynay berińler, aralasıńlar bizler menen. HRge vechno nabor bolǵan, jigitler. HR qılasızlar. Eslerde, jigitler. Qarapayım Qareken klan igroklarınıń arasına kiriwge imkaniyat boladı. Именно HR qılsańızlar. И odan keyin jigitlerimiz benen aralasıp oynay beresizler. Eger teginsiz, jigitler, jańaǵıday qılsańızlar. Любой klanǵa aladı jigitlerimiz. Любой klanǵa, jigitler, pragımız oynap júrgen klan ba? Boldı. Hám bizler, jigitler, Miramar kartası. Уже waqtımız boldı, tolıp qaldı. Waqıt aldına. Tak, jigitler. Uyqıladım, xosh, salamat bolıń. Axa, boladı, jigitler. Sultanbek, assalawma áleykum, áleykum assalam, jigitler. Assalawma áleykum, bratan. Sizden baslandım, áwmet sharshamań, raxmet. Azizbek Sharapov, jigitler. Bizler OJK tor bolıp qalǵanbız, jigitler. Tak. Ha, jigitler, kettik, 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 kettik. Yurıplar bizde fight. Mına jaqta bizde. Bir komandanı kórsetedi. Axa, davay, jaqsı. jigitler. Tak, bizden ala. Qızıq emes, qız bala igroklarımız da, jigitler. Oǵada jaqsı oynaydı. Nuga, zero, nuga. Tak, eshteńe. Jigitler, bola otıramız. FS. Alibek, Money, Stoker, Oskar. Bizlerde Oskar minus. Jaǵday jaq. Angliyskiy qoyıp júrmiz. Broni, VG igroka. Al ne istey aladı? Aldın ala ne isteydi bul jerde? Tak. Davay, jaqsılap tur dedi ǵoy anaw JJT. Bilet degen joq qoy saǵan, Jasur jaqsılap tur dedi ǵoy saǵan. A, men oqımay atırsań ǵoy, oqıp atırman ǵoy, jigitler, VIP komandanı kóreyik. Davay. Nege oqımadım? A, VIP kóremiz, jigitler, fight kórgim kelip tur. A, VIPten bizge fight kórsetkim kelip turıptı. VIP klan igrokları mında, mına jerde júripti, full. Kórdińler ǵoy da? Wa, boldı, endi bul jaqta. Bul jerde kóremiz. Excuse me, bro, Sáken, что там? Tak, jigitler. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Oskar bay, что там? Hippo, kórinbeydi ǵoy, Hippo bilmeymen, jigitler. Tak, Nala. Ronin, qaydasań? Qashıp ketpediń be? Oy, Ronin, bolmaydı ǵoy ol. Tak, ещё jáne bizde. Da, bul jaqta qız bala igroklarımız bar. Tem Qareke menen birge. I bul jaqta KK. Hám de. Hám de VSF jigitlerimiz. Taza devays bolmasa PUBG jaqpaydı. A, ничего. Da, KK minus KZ jigitler. O, FS, VSF, Exe, как 13 igroklarınan dúzilgen komanda jaqsı oyın kórsetti bul jerde. Killar sanı tórt. Al, Eksklyuziv MKK qay jaqta turıp atırıptı? Da, MKK. Ózi. Yaq, komandalasım ol eken, jigitler. Action, brat, assalawma áleykum. Áwmet, brat, da, boldı, jigitler. Mınanday ǵoy. Extraction degende meniń atım Ridba. Aha, Eksklyuziv MKK. Qarsı komandalasqa házirde nok. Barıw kerek ǵoy. 707 igroklar, jigitler. Hippo da bar, jigitler, bul jerde Hippo. Eksklyuziv, 515 igroklar da bar. Da, Jasur erte uyıqlaydı, jigitler. Rejim bar ǵoy balada. Rejim bar ǵoy igroklarımızda. Так, сейчас kórsetiń, jigitler, давай, FS. Aha, Ridva, haw. Sóylejek makaka. Oyın kórsetemen dese jattı ǵoy. Так, Jaga. Jaga. Content maker, jigitler. Eger X, X, S. Так, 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 так. Usa dem bar eken, buyrıqlar bar eken bul jerde. Bundagi jigitler, degen menen komanda, bul komanda bolıp turamız. Tem qareken, Sultanbay, Usa Ryzen, Jetem Aybek, YouTube Jaga, Strach Bro. Bul jerde. Jaqsı emes. Mına 13 Dark King. 13 ruwxlar, jigitler, házirde Dark Kingtiń qolında. Ańsat emes. Bir ózi qaptı. Endigisi qaysı kartada boladı, jigitler? Erangel kartası. Házirde Miramar, и odan Erangel, odan taǵı Miramar. Solay kete beremiz, jigitler. Bolıp ketemiz házirde. Aha, Dark King. Aha. Suw iship alayın, toqtap tur dedi ǵoy. Olam, toqtap, qalay kelseń? Da, jigitler, házir kórsemiz. Bar. Так, kórset, kóreyik, bratan. Da, bul jigitler, jigitler, bárin kórset. Solay bolıp qaladı. Jigitler, bul jerde. Ballar. Tiyam qarayın, ruxlar. Tak. Ózbekstan teńdir, Ózbekstanga. Sonday jeri, Osiyaf 13. Yama Fantas i VIP jigitler. Siz sorap atqan jigitler, VIP, Erkinnen tórt kill. Joza Erkin oynaǵan ashılıp ketken ǵoy. Biboydan eki kill. Rex te bar. Ey, Qaraqalpaq sila. Jigitlerimiz altı kill. Onday sonda. VIP bálkim top alıp ketse, ya, kópten beri almay ketti VIP. VIP Qanlıkól bularda. Al. Dayas. Biboy, Jaga, Strah. VIP jigitler full házirde tiri. TMO Hunters bar jigitler. 10 komanda, 31 igrok. Demde jigitler. Qalǵan igroklarımız zonaǵa kire almay ólip atırıptı jigitlerimiz. Qızıq jaǵday. Tak. XSL. XR-ge ótiw ushın eń birinshi nege ózgertiliw kerek pa? Buǵan ma? Da, jigitler, eń birinshi ótiw ushın, именно bizdiń klan XR-ge qarapayım qarekeń. Именно tega как milliyimizge mas. Srazı bir kórgende Qaraqalpaqstan klanı dep ayta aladı ǵoy, любой igrok. Tak. Birinshi ótiwińiz ushın, jigitler. Tak, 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 jigitler. Sol ID ózgertseńizler boldı. Bir alań bolıp atqan. Balalar menen aralasıp oynay beresizler, jigitler. Как jaqsı oyın kórsetseńizler, osnovnıyǵa óte beresizler. VIP top ID-ni alıw ushın men kiriwim kerek. Amin. TDM turnirler bola ma? Turlarda bola ma? Bolıw kerek, háreket etemiz, jigitler. Sizler qollasańızlar, jigitler, bári boladı. Háreket etemiz. Qızıq jaǵday. Igroklarımız zonaǵa kirmey asıp júr ǵoy, jigitler. Oy, qaramaǵın-ay, mınaw. Boy, aldınǵı proklarımızdan parıq qıladı. Tem qarekeń, bul. Oy, zona tez júredi ǵoy bizde. Júriw kerek, FS. Aza. Aza, atıń ózgerdi ǵoy. Ázelden kiyatqan igrok bolǵannan keyin shıǵarmay júrippen sen. Serьёзно. Ol bolmaydı mınaw. Men qashan zapros taslap edim ǵoy? XR qıl. Men seni srazı qabıllayman. QQ sila. XR qıl. Basqa уже zamestitelerde bar, ózi de qabıllaydı, jigitler. Ereke, brat, qalay, amansań ba? Strim dawam et, raxmet, Ereke, чё там? Bul sefte ne jańalıq? Sef bar edi ǵoy mına jerde. Joq, ya. FS. Jigitler, házirde full FS. Alibek, Stoker, Money, Oskar. Qızıq jaǵday. Bılay alıp bergenimiz durıs shıǵar, ya? Tak, minus. FS. Házirde VIP jigitler, Erkin, jigitler, Erkin. Erkin oynadı. Bes. Salam. Jaka, Jarka. Aha. Xomchikten qanday jigitler? Exen 5. VIP jigitler. Házir basqa atır. Salam, salam. Qaraqalpaqpısızlar? Qaraqalpaqpız, awa. Bári qaraqalpaq. Ózimizdiń Qaraqalpaqstan bári. Tak, Levinxo. Max. Aza. Házirde Aton minus. Joz Aton ne boldı? Erkin. Kóz tiyip qaldı. Meniń kózim tiydi, jigitler, Erkinge. Kóp maqtap jiberdim. Erkin nok edi, ol jerde turdı. Maqtawǵa bolmaydı eken seni, Erkin. Yosef, Egze. Team of Hunters qanday jaylasqan, jigitler? VIP, DS. Azan ketip baratqanına qarań, jigitler. Azat Shustri. A, jigitler, 8 qaldı, jigitler, Igrok. Zonada kiriwge háreket etedi. Al, ol jerde TM Hurricane jaqsı oyın kórsetti. AM, yaq, Yump, ya? Yump degen komanda eken, jigitler, taza komanda. Jigitler, klanıńız neshew? Ekew me, birew me? Birew klanım, jigitler. Eki men basıp taslaǵan ortada óledi me? Qanday edi? Ekinshi klan kerek emes, áytewir. Qayda, jigitler, igroklarımız? Óz-ózimizdi qollamaymız ba? Davay. A, Egza, házirde. Ya, Hurricane. Azanıń ózi qaldı. Aza, отвечаю, endigi oyında shıǵarıp júrmen, серьёзно. Mınanday nikpen oynamay-aq qoy. Komandańa kirmey qalasań ba, biraq qızıq emes, Aza. Maǵan ókpeleme. Ókpeleytin ornıń joq ǵoy, mınanday nikpen oynap atsań. A, Zakon, Beka. Da, bolmaydı ǵoy, jigitler, ya? Qosılıp otırıń. Mınanday nikpen, jańaǵıday nikpen, jigitler. Bayqap alsańızlar. Okey, onda erteń ID almastıramın. Boldı. Sıyla. Arqayın ID almastırasızlar, kele beresizler. Jeti komanda, 16 igrok, ózide. Smoker, Ilham, Team of Hunters, jigitler, nok bolıwda, Seza. Bir óziń qaldıń, Seza. Basqa kiretin jer qapıldı ma, Seza? Ay, sen hám bir. Zona yaman jeydi, ya, jigitler, á? Altı komanda, jigitler, 12 igrok házirde. Qanday qosamız turnirge? Házir ID parol taslanadı, sol gezde kireseń. Zara Yuldashev. Levinxo! Shayıp júr ǵoy Levinxo. Jigitler, bul jerde altı komanda, 12 igrok. Zakon, LCF igroklar bar. Strach, tak, YouTube, Jaga. Egza, Tem Hareke bizde. Biboy. Чё за Jasik? Hippo 35 oynaydı eken da. Ashqalay turnir bar ma? Da, bar, jaqında, jigitler. Nura, yaq, ózbek. Конкретный bolatın turnirimiz bar jaqında, solar aytıladı. Tolıǵı menen túsindiriledi erteń Telegram kanalımızda. Jasik. Сердюка. Egze bar. Bul jerde, jigitler, úsh komanda. Egze jáne full, jigitler. Oliver, bu da. Qıyın jaǵday. Full skladqa qarsı qalıp qoydı ǵoy. Egze yurtlarına, jigitler, топ 1. Jeti kill esabı menen, jigitler, Eskobar, Alfa, Komshik, Levilko. Jeti kill. Ekinshi orında, jigitler, Aza, Max, Atom, Panda. Jigitler, 11 kill. Sef, Black, Lord, Azika. Altı kill, jigitler. Úshinshi orında Eris, Yasi yurtları. Jaga, bes, úsh kill, jigitler. Yurtları. Segiz kill. Besinshi orında. Bul jerde úsh kill, segizinshi orında Hunters bar, bes kill. Segizinshi orında Taza komandamız, jeti kill. Jeti, jeti kill. Birinshi orında FS, tórt kill, bes kill. Birinshi orında yurtlarımız, eki kill. Ekinshi orında yurtlarımız, 707 yurtları, bes kill. Úshinshi orında nol. Tórtinshi orında eki kill, 15-shi orında Axpida nol. Altınshı orında tórt kill. Besinshi orında 13 yurtları, bir kill. Segizinshi orında jigitlerimiz, jeti kill. 10-ınshı orında Enix, nol. 20-nshı orında Kekli yurtları, nol. 21-nshi orında Ax, nol. Nol. 23-te 13-nshi yurtları, 13, úsh kill. 24-nshi orında Komshikler, nol. 15-nshi orında 13, bir kill. Házirde Egze yurtları, jigitler, топ 1, jeti kill esabı menen. Ótirik alıs jazıwǵa sizler. Mına bizde úshinshi karta, jigitler. Jigitler, давай, 140 layk сразу, ya. Keyingi oyın сразу ID parol taslayıq, jigitler. Давай, jigitler, bizde. Tak, neshe? Úshinshi karta, jigitler. Brat, úshinshi karta. 120 laykpen baslanatın edi ǵoy. Bizler óstik ǵoy, jigitler, odan ósip kettik ǵoy. Ol keshegi kún ǵoy, jigitler, KK fotosın qoyıń, Abdu. Ba, давay, qosamız, Zuxrat, Zuxratdin. Zúrli bolsın, biraq degen menen, как, umıtpaytın dárejede aktiv bolsańızlar, как, umıtpaymız, jigitler. Keshirim sorayman KK komandasınan, jigitler. KK, jigitler, почти este qalatınday aktiv bolıńlar. Máselen, basqa komandalar umıtpaǵanman ǵoy, nege? Aktiv KK, jigitler. Jaqında kelgenler, как, ózińizge tartatınday aralasıp turıńlar. KK, давay, anaw, mınaw, qollap turıńlar bir-birińizdi. Óz shetten kelip qollap ketpeydi, jigitler. Да, jigitler, серьёзно. Aytpa, qalay, jaqsı, Jasik, чё там? 140 layk, jigitler, úshinshi karta, сразу. Давay, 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 jigitler, kettik. Bizler готов, jigitler, Jasik, чё там? Ой, salamatsań ba? Давay, kontentiń basla, Jasik, ne istep júrseń? Давay, jigitler, 140 layk. Да, boldı, túsindik sen. Aha, Zuxratdin, raxmet. Túsingeniń ushın, от души. Ближнийde mına Bibi menen Juldız úshewi hám jaqsı atısadı, biraq men, biraq ближнийde onsha ne almayman. Jigitler, kettik, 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 kettik. Keyingi oyın, jigitler. Уже bar dawıs, dawıs bar. Просто так, men общение, разговор qılıp atırǵan waqıtta, jigitler, birew menen sóylesip atırǵan waqtımda dawıs barmaytuǵın qoyıppız, jigitler. Давay, bizler уже tayınbız, jigitler. Kettik. Qollaw kerek, jigitler, endi. 140 layk, jigitler. Easy ǵoy, сразу, jigitler. Давay, kettik. Qaqta biziń legendalar, jigitler? Давay, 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 jigitler. Друзья, уже. Давay. Tasla, дальше. Давay, jigitler. Bizler tayın, уже waqıt jibermeymiz. Sizler tayınsızlar ma? Давay, qollayıq, jigitler. Layk baspaǵanlar layk basıp, jigitler, komment jazbaǵanlar komment jazıp, подписаться bolmaǵanlar, jigitler, подписаться bolıp, aǵza bolıp qoyamız kanallarımızǵa, jigitler. Al, bizler bolsa ósiwden toqtamaymız, jigitler, sizlerdiń qollawlarıńız arqasında. 1300 bolıp ketipsiz ǵoy, jigitler, da? От души, jigitler, bársheńizge raxmet. O, давay, jigitler, 140 layk сразу. O, taslań, brat, men tayın turıppan ǵoy, jigitler, o. Да, jigitler, серьёзно, уже. Qashshan kelgen IDdi. Давay, jigitler, 140 layk, сразу ID, parol, jigitler. Sizler qollawlarıńız kerek. Da, sen bastıń, King 95. Bilemen, Baspaǵalardı sorap, jigitler, statistika sonı aytıp turıptı ǵoy. Baspaǵalar barshılıq bizde, solardan iltimas sorap atırmız, jigitler. Davay, igroklarımızdı óz-ózimizdi qamqap, jigitler, kórgen bilgen jerde qollap ketken ǵoy, qol ushın kórsetipti. Oy, mınaw inim shıǵar, inim ǵoy dep, kishkene bolsa, úlken bolsa, aǵam ǵoy dep. Хотя ol laykın basıp ketken ǵoy, jigitler. Ha, durıs aytasız. Da, tasla, tasla deseniz, alayım. Men taslamayman ǵoy, óziń tasla. Ha, onı sen aydıń terip júrgen házirde waqtım joq. Ha, taslap qoysań, biraq qabıllayman. Tak, jigitler. Da, layk bas, jalka emes shıǵar, jigitler, óz-ózimizdi qollaw ushın ǵoy. Esap sonday qollap otqanıńız arqasında. Tak. Qollap otqanıńız usılay, jigitler, kórinedi. Davay, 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 jigitler, 150. Kettik, kettik, jigitler, 150 layk сразу. Ha, bizde уже лут bári zor, jigitler, bir úyden turıp сразу alıp ketesizler. Luttı solay qılıp qoyıppız. Lider kim, lider kim, lider kim, lider kim, ne zat lider? Jigitler, kettik, kettik, 150 layk. Ma, jigitler. Ha. Davay, jigitler, 150 layk сразу, jigitler. Davay. Ya, ID parol taslap qoyıppan ǵoy, jigitler. Uyıqlamań, uyıqlamań, jigitler, biraq qollap ketińler, layk basıp. Sizlerdiń qollarıńızdan keletin zat sorap atırmız, jigitler. Da, artıǵın soramaymız. Davay, jigitler, 150 layk. Tasladım, atım FS Track. Ha, boldı. Ala qoyıńız. Házir alamız, jigitler. И basqa da zatlar alamız ǵoy biz. Ne, óz-ózimiz qolamız, jigitler. Davay, full. Уже 75, 79 igrok, jigitler. Qanshama tezlik, qanshama aktiv. Ózimizdiń igroklar, óz-ózimizdi qollaw ushın, jigitler, bári jek keliwde. Bunda, onday joq, basqa jerlerde, basqa jerlerde. Tak, bizde. Tak, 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 tak. Tak, чудеса. Sen óziń komandańa kire almay qalıpsań ǵoy. Men наблюдение kirdim be? Da, kirdim. Ya, qospay qaldı ma? Usınday gezde shıǵarıp jiberse, shıǵarıp jiberdi deysizler, jigitler. He, lobbide ashıp atqan igrokımızdıń ózi, jigitler, komandasına kire almay qalǵan. Jigitler, уже 100 boldıq. Qashshan, jigitler. Brat, 13-slot key ketken men, jigitler, qayaqqa barasızlar? Báribir slotıńızǵa basqa birew ótip aladı ǵoy, jigitler. И barı menen oynay berińler. Assalawma áleykum, strimge. Ya, wa áleykum assalam. Joqa, qalaysıń, aman ba? A, ne bolıp atır, bro? Erangel bolıp atırıptı. A, ne bolatın edi, jigitler? Janıp turǵan úmitler, jigitler, kettik. Kóp iship atsań ba? Ya? Qáne? Ne? Joq, ne jazıp ya saǵan óytip otır. Ne qızıq, ne qızıq mınadı? Ne jazıp ya? A, mına kommentlerde házir ne qızıq aytadı, sorasań. Ya, aqsha tabasań ba? Ay, isenemen, ya. Isenemen, otır. Ya, ya, ya. Shesh bar, ne qılsın? Túni menen uyıqlamay júremen be sen? Dep kóziń jumıp jatsań hám uyıqlamaysań ba? Qaqtan qoysın, sonsha qarap otırman. Tak. Tak. Mine mınaw bar ma sende? Tak, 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 tak. Ata túngi júresiz. Da, Jiza ma? Da, da, da. Sestronkań ǵoy. Quwanıp. A, tak. Endi. Oybay, ajaǵa ayaǵım. Давай, balalar. Jiza deymen, Jiza. Ya, jigitler, hesh zat jasırmayman men eshkimnen. Kayf etip oynańlar. Ay, mına waqtın tuwlanıp atqan, qalayda? Ornına qoyıp tasladı ǵoy, bro. Da. Arqayın ǵoy endi, как ajaǵası bolǵannan keyin, как qorasınday sóyley beredi. Erkin, erkin bolǵannan keyin. Baqırmasa ya. Tak. Qız balalar túsinbeydi ǵoy. Barlıǵı emes, biraq. Shappańlar lobbidan. Okey, hesh kim shapqan joq ǵoy, sen menen jańa sóylestik ǵoy Telegramnan. De. Hesh kim shapqan joq, jigitler. Tak, bizde уже tayın. 2 saat 14. Yaq, excuse me, bro. Tak, sonday jerlerdi esitip qoya ǵoysızlar, ya? VIP bizde, B-boy, Erkin, Terax. Bas, 13-17 игрока. Jáne de. Aks. Full jigitler bul jerde. Aks. Hám de VIP ruwxlarına qarsı. Tak, VIP jigitler. Vechniy obshagadan tawsańızlar boladı, jigitler. Okey, hesh kim shapqan joq seni dep oylayman endi. Ya, tak. Excuse me, brother, da? Women, da? Da, jigitler, серьёзно. Kúndelikti kúndiz jumıs ne qılaman. Ana videonı. Ana video. Taslap qoy ana videońdı. Kúndelikti, jigitler, jumısım bar ózimniń de. Eki maǵan. Чё за, jigitler, 10 sekundlar minus Azamet. Ana, uyıqlamay jigitler, kofe iship otırman. Sebebi 4-5 saat strim bolıw ańsat emes. А ещё men именно talap qılıp túsken joqpan, jigitler. Eger de полностью talap qılsańızlar, jigitler, как talap qılaman. Qashan, jigitler, полностью qollap-quwatlap otırsańızlar, jigitler. Men ózim jáne de jumıslarım kóp, jigitler. Minut, sekundqa deyin, jigitler, waqıt tabıwdı háreket etemen. Waqtında uyıqlawda, e bolmasa, jigitler, bir kún, máselen, kóbirek uyıqlamay júrsem, ertesi kúni bári tez shıǵadı da, jigitler. Sonıń ushın rejim uslaǵan jaqsı boladı. 24, 17. 515 игрока. VIP party fix. Jigitler, bizde házirde úshinshi karta, qollap otırsańızlar boladı. Так. Да, FS bul jaqta jáne de. Так, эксклюзив игрок МКК. Да. Так, jigitler, 2 minut, azǵana toqtap turamız. Mına jigitler, уже. 13:37-ler kórip atır da, 13:37 ma? Aha, kóremiz házir, jigitler. Так, bizde. Так, jigitler. Eksklyuziv, qarapayım тренировка, Augazisti jáne de. Bizge fayt kórsetip otırıptı bizge. Hayda. Kim? Eksklyuziv. Altı bolıp Panthers. Qareke, Ax. Alfa. Qayda baramız? Zona Okes. Nok ol jerde. UMP, Ax, Ax, так, super. Egze. Prямо Panthers игрока. Syaza. Al. Mına jigitler házirde. Úshinshi karta. 16 komanda. Delewde igрок qalıp atırıptı. Pingi joq adam ushın. Pingi, jigitler, oyın basında ólip qalsańızlar. Bas, faytqa, jigitler, oyın basında faytqa kirispeńizler. 60-70 igrok qalǵannan keyin, jigitler, faytqa kirseńler. Qurı связь, hesh jaqta, jigitler, hesh qanday faytqa, jigitler. Ping hámme jaqta, jigitler. Связь. Házir bul jerde orıs smokerden. Oy, tak. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Syaza zonaǵa kiriw kerek. VIP igrokları da bar. Eksklyuziv, как, házirde kiriw kerek boldı. L, Leviko. Oyna, Spidey, Vayne, VSF, так, tórt komanda igrokları jıynalǵan házirde. Ózbekstandagiler, Ózbekstanga degen jigitler bar. Joq. Joq, KHZ degen taza komanda jigitler bizde. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Drakon, что там? Barsań ba? Jatıp atsań aqır. Jalınıpsań aqır. Joq. Mbappe igroka, jigitler. Brat, 13.07-lerdi kórip jiberiń de. Ha, boldı. 13.07, jigitler. Qayda? 13.07, jigitler, kartamızda kórinbeydi. Qaytıp kórsetip qoyamız házirde. Al, joqarıda qaysı komanda? VSS joqarı, UMP, jigitler, taza komanda bizde. UMP King. Da, UMP King. UM dep pa? Dep qoysam bolmay ma? UMP King dep jazıp otırman ekesh. Da, 13.07, jigitler, anda. Zorǵa tawdıq qoy. VIP igroklar menen birge oynap otırıptı, 13.07 igrokta, jigitler. Házirde. Sorawshılar, qollawshılar, jigitler. Da, именно qollap otırǵan igroklar, jigitler, top aynalıp ketedi ǵoy. Eń qızıǵı ne? Akstıń qollawshıları bar. Top aynalıp ketti. Kórdik. Mına bizde 700 bar, Strach, RX, anda YouTube Jaga da bar. Jigitler. Davay, jigitler, layk basıp, podpisatsiya basıp, kanalımızǵa aǵza bolıp otıramız. Faytqa, jigitler. Endi kirisemen dep, как lutlar jıynaysız ǵoy, как oyın ortasına jetip keldińler, jigitler. Sonsha lut jıynadıńlar. Bári zat bar sizlerde. Ha. Jollar, faytqa давай. Jigitler, mamalarıń shaqırıp qaladı ǵoy. Именно layk baspay, подписаться baspay, jigitler. Ha. Так, komment jazbay, jigitler, bir awız sóziń qızǵanıp, bir awız qol ushın qızǵanıp, jigitler. Ha, sonday qıladı, jigitler. Stranger uqsap úlgere almay qaladı. Да, Stranger? Чё там? King Spy, 13:37. Igroklar jáne bar eken, jigitler, bizde. Konor, Koko, Bekka, Koko, jigitler, házirde minus. Да, jigitler, mamasın húrmet etediler, как mamasınan qorqatuǵınlar bar ma? Давай layk, jigitler. Что там, Stranger? Vip. Egza. Yump, Yump, да, Yump King taza klan bizde. Bar ma? Что там? Dáramat qalay, amansızlar ma? Ne, Shaxonı bir komnataǵa tıǵıp, qamap qoyǵan joq pa bárińizdi? Ne, ózi kórinbeysizler ǵoy. Dáramat. Shaxon keme dep qoyıp pa? FS tur ma? FS jigitler da, FS kóreyik. Vip bar, bizde Egze bar, 13 bar, eksklyuziv igrok bar. Al, bul jerde qızıq jaǵday, FS jigitler. Bizde FS. Vip igroklarǵa qarsı kirip barıwda. Komshik te bar, jigitler. Чё за, jigitler, Vip Artifex, как Vip. Komshik pen как minus, jigitler, házirde. Jaga. Shúkir, jaqsı. Qalay ózi, barmız da, boladı. Barmız ba? Barmız bolar. Brat, Telegramnan taslap qoydım, kanaldıń ssılkasın kórip jiberiń, brat. Drakon, taslap qoy qáne. Men taslaǵanın kórmedim, чё-то. Oy, MP igroklar, jigitler, qanday? Чё за? Minus pire. Oy, ne? Mına teń MP igroklar, jigitler, azshılıq bolıp qaldı. Biraq Aura, Nala, Jansaya, Bibosha. Má, jigitler, qızlar komandası tiri. Eki kill, ещё komanda как rotaciyalardı óltirip atırıptı. Jaqsı jaylasqan qızlarımız, jigitler. Давай qollap ketemiz usınday qızlarımızdı da. Taza logotipimiz qalay? Qáne taza logotipim? Ha, okey. Haha, Crash kayıp boldı ǵoy. Ózi qolın qıshıp otırıp edi, sonı Dubayǵa beredi. Ustaz, avatar kim, qalay? Qaqta? Jigitler, bul jerde Auranıń bir ózi qalıp atırıptı. Nala, Bibosha barlıǵı nok. Bilmeymen, jigitler, kóz tiyip qaldı ǵoy biziń. VIP Artifex kórsetiń, jigitler, VIP Artifex házirde minus. Так, jigitler, kartaǵa qaraymız. Bul jaqta mınday. Mınday jaǵday. Yana Spidi bar. Da, minuska dedi ol komandada. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı da, altı komandamız. Onıń ishinde al, top 6-ǵa deyin qızlarımız da jetip kelgen. Strax. Komandalasımız bolsa da keldi zonaǵa. Bizler de qollap otırǵan serverlarımızda. Strax, ura. Jańa tasladım, Murat. Boldı, taslap qoysań boldı, qorqshańız. Oy, minus. Axa, komandalar jıynalıwda. Biraq aurada tınısh otırmaydı. Bilemiz ǵoy. Давай, jigitler. Давай, qarpasila full, jigitler. Qullap otıramız. Házirde tórt komanda, segiz игрок. Aura, Sultan, Viperlar da bar, jigitler, bul jerde. Mınday mashinamızdıń FS. Viperlar menen birge. Fight kóremiz házir. FS biz как VIP. Oo, qanday shaqqanlıq bulardan, á? Taktika galaktika qılıp jiberdi. Chustrıy. Bizler hayran. Jarakson, B-boy. Kútildi. Tórt komanda, jeti игрок. Jigitler. Da, auramız. Úsh komanda, jigitler. Bizde altı игрок, úshewi de duo qalıp atırıptı, oyın aqırına shekem, jigitler. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam, jigitler. Так, jigitler, bársheńizge házirde aqırǵı jaǵday. Da, qızı Bagdadtan kórdik, игрок Tirax minus. Degen menen óz komandalasınan Nuak bul jerde birge bir jaǵday почти, jigitler. Qızı Bagdad vs VIP Big Boy. VIP игрок hám de Qızı Bagdad. Hám de Saska Alfa da kirip keliwde, hám de Aha. Да, уже. Minus, как házirde Saska Alfa. 13, так, 13-5, jigitler. Negizi FS игрокlar bar. Ya, killlar sanında úshler teń astında, jigitler. Чуть-чуть 10 игрокlar aldılawda eken, á? Alfa PUBG. Bileseń ǵoy sen, sizler menen qalay общение qılatınımızdı. Óziń jaqsı bolasızlar da. Atıńız bolmaydı da tek. Jigitler, házirde 10 игрокlardan top 1. Nilo, Qangina, Saska Alfa, Dark King. Jigitler, házirde 12 kill menen 10 игрокlarda top 1. Házirde ekinshi orında bolsa 14 kill menen FS игрокları, Friendly States Stance игрокları, jigitler, házirde 14 kill menen. Al úshinshi orında bolsa, jigitler, VIP игрокları altı kill. Top kórmey kettik ǵoy VIPten, jigitler. VIP Qanlıkól. Ne deyseń, brat? Так. Bileseń ǵoy, Alfa, nege onday qılıp júrgenimdi. Ne isteyseń onı? Jansaya, Aura, Bibosha, Nala, qızlarımız, jigitler, eki kill menen tórtinshi orınǵa deyin jetip keldi. Qayaqta jigitlerimiz? Da, FS top 2. Jigitler, besinshi orında RX, так, hám de 707, YouTube Jaga, как nol kill. Altınshı orında игрокlarımız, jigitler, segiz kill, Makakadan eksklyuziv игрогı. Ayaq jiberipti ǵoy. Al jetinshi orında игрокlarımız, jigitler. Oynamız pide 3-3ten, как 8 kill. Segizinshi orında igroklarımız. Egze, házirde segizinshi orında qalıp ketken jigitler. 9 kill bularda. Toǵızınshı orında igroklarımız 0. 10-orında Aks igrokları 1 kill, 11-orında UMP degen igroklarımız taza bizde. 2 kill, 12-orında Egze igrokları 5 kill. Komshikler ǵoy. 13-orında 1337 igrokları 4 kill. 14-orında Team of Hunters 4 kill. Ceza menen birge, Ceza Content Maker bilesizler ǵoy, jigitler. Qollap ketemiz, Ceza PUBG YouTube'da. Davay, jigitler, layk basamız, qollap ketemiz. Davay, keyingi oyın, jigitler. 180 layk, srazu, jigitler. Házir ID parol srazu taslanadı, jigitler. Házir bizde tanıstırıw. Aksta 0, 17-orında bolsa 515 igroklar, házirde 0, 18-orında 1 kill, Ogazis, qarapayım qareke igrok, 19-orında 0, NX, taza komanda bizde. 20-orında igroklarımız 4 kill. Enkes hám de USA igroklarınan AK-47 21-orında 2 kill, 22-orında 2 kill. FS Trax, Hippo, как 23-orında jigitlerimiz 1 kill, 24-orında FS hám de bolsa igroklar 0, 25-orında jáne 13-igrokları, 13tiń igrokları jigitler házirde 2 kill, 25-orında. Biraq degen menen jigitler birinshi orında hám 13 igrokları. Tak, 12 kill jigitler. Davay, jigitler, keyingi oyın. 180 laykta, jigitler, srazu qollap ketemiz. ID parol srazu taslanadı, jigitler. Házirde eksklyuziv igroka Makaka eń de kóp kill qılǵan igrok, 8 kill. VIP igroka Big Boy bolsa eń jaqsı igrok. Tak. Degen menen VIP igroklar, jigitler, házirde top 3te qalıp ketti. Degen menen eń jaqsı igrok bolıp tur ǵoy. Miynet etken da, soǵan jarasa oynaǵan jigitler. Ha, tak, jigitler, kettik, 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 kettik. Oy, bizler tayın ǵoy, jigitler. Brat, ya, ózgertemiz, boldı, jaqında onsha konfliktten onsha xabarım joq, al, rası. Da. Ol konflikt bolǵanda basqasha konflikt ol. Normalnıy konflikt bolsa eken ol. Ha, jigitler. Tak, tak, tak. Ha. Ha, davay, jigitler, 180 layk srazu, jigitler. Qollarımızdan keledi. Boldı, boldı. Túsindiń ǵoy meni. Davay, jigitler, 180 layk. Go, 12 layk, jigitler. Easy, kettik, kettik. Drujba, FS Track atım boldı, házir taslap qoy. Go, qollarıńız ba, jigitler, уже перерыв ǵoy. Da, Drujbalam, jigitler. Atıńız kim, brat? Atım Riba, jigitler. Рыба. Давай, jigitler, tórtinshi karta jiberip taslayıq сразу. 180 layk сразу, jigitler. Давай. A, jigitler. Ma, жалко emes ǵoy. Qayaqta izlediń? FS Drag pa? Жалко emes ǵoy, okey. Ne? Boldı, sen meniń dosımsań. Drag. Go, segiz layk, jigitler. Давай, jigitler. Mına, basıma bir kiyip alayınshı. Kim suwıp ketti? A, 77 KK she. Давай. Da, alamız, alamız ǵoy, nege almaymız, jigitler? Ne? Aha. Ne, jigitler, 180 layk boldı, bilip. Qasımda otırsań ǵoy bári. Ana jerge barıp shaqırıp ne qılasıń, bári ol jerden men ketip baratır edim ǵoy, sol ǵoy, Livinxo. E, shıǵıp ketetinniń ornında sen tursań. Ya seni shaqırıwım, ya ne qılıwım kerek bolıp qaldı. Men bári ol jerden shıǵıp ketip baratırman. Ol jerge seni shaqırıp ne isteymen? Men de shıǵıp baratırman ol jerden. E, sen de sol jerde друзья taslap tursın. Давай, Рыба, как друзья alań. Давай taslap qoy. Áytewir bir zatlar ne qıladı. Sen qatırasıń. A, jigitler. Kettik, kettik, kettik. Qollaymız, jigitler, layk basıp otıramız. Qollap ketemiz jurıqlarımızdı. Al, men bolsam, jigitler, ID parol taslayjaqpan. Da, jigitler. Shiramar. Men ID taslayjaqpan, jigitler. Qollap otıramız oǵan shekem. Давай, jigitler. Tasladım ID parol. ID, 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 ID. A, Little Sigma, meniki ma? A, may, meniki. Ma, meniki. ID, ID dey bereseń. Túsinbey atırman ǵoy. Brattıń ID shıǵar desem. Ana, 54 27 29 21 65 degen meniń IDim. Хыяр рыба. Pragqa kirseń, наблюдение otırıppın ǵoy, qarashı, bir ózim. Sol jaqqa druzya atasız. Qıyın emes ǵoy. Bir oq penen eki qoyan atasań ǵoy. Ekinshi qoyan men ǵoy ol jerde. Ha, tak. Hadi ko'rishguncha. Чё там, Abde? Jaqsı. Brat, nege kik qıldıńız? Hesh kim kik qılǵan joqpan ǵoy, jigitler. Oy, hesh kimdi kik qılǵan joqpan, jigitler. Tórttiń birinshisin kik, bratan, tórttiń birinshisi. Hippo ma? Tez ózi kórip turǵan shıǵar. Da, birew, jigitler, mınanday igroklar tolıp tur ma, jigitler? Iltimas, barmańlar ol jerge. Hippo, bolmaydı ǵoy, sen ana turǵanıń. Qarashı, qaptalda VSF igrogı turıptı ǵoy ana jerde. Qıyın emes ǵoy ol zat túsiniw. Ne islep tursań sen, ol full skladtıń qasına barıp? Tegi birdey bolmasa, jigitler, oǵan sóginesizler ma, maǵan qızıq emes, jigitler. Qanday nede bolasızlar? Tolıp turǵan igroklardıń qasına barmańlar, jigitler. Úshinshi karta zor boldı da, jigitler, maǵan da jaqtı. Ceza qalay júredi, Ceza? Ceza, Bekzat. Ceza, neshattıń aqırı, Ceza? Ha? Tak, tak, tak. Endi bilmeymen, jigitler, endi. Ey, bas, bilmeymen, jigitler, kim kek boldı, kim ne qıldı. Bilip bolmaǵansha. Bir-biriniń sodına barıp turmańlar, jigitler. Tak, bizde уже oyınımız baslandı, jigitler. Tak, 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 tak. Jigitler. Ya, joq bol anaqqa. Úndemegen sayın. Dayıń berdim saǵan. Birewdiń atınan óytip sóylemeńler, jigitler. Hesh kim kek bolıp atqan joq. Давай, jigitler. Mına nik penen oynayman dep oyladıń ba sonda? Sonı aytaman ǵoy. Jigitler, qanday zonanı qayaqlardı bergen? Jigitler. 315 игрока, 24 komanda, 87 игрок, jigitler, házirde bizde. Так. Ózbekstan teńdir, Ózbekstan, jigitler. Игрокları bir jerde. Lider. Уже barlıq игрogımızda bar. Kosmos nok házirde. Jigitler. 13 kórsetse, tak, 13. Kim otırman? Aha. Taǵı. Ne berip atır? Tak, úsh kill jigitler bulardan. Baksay, Baksar, Gay. Gay degen jigitler. Jigit. Tak, tórt kill. Demo qanday sebeplerinde jigitler. 19 komanda, 65 игрok jigitler bizde házirde. Aks bar ma, bir aks bar jigitler. Keyden как. Kill. Okası, okası. Okası. Da, jigitler, kettik. Simpium joq pa? Simpium degen kim o? Jigitler. 13 komanda 49 игрок házirde. Ereke, VSF Europe-ta, jigitler. Nokos, Jasik, Ereke, házirde Ereke de formada, tórt kill esabı menen, jigitler, házirde. San alǵa tartıp júripti. Qarsılaslar Diamond Hunters igrokları. Mırzabek, MVP igrokları. Ha, zonaǵa успеть etiw qıyın boldım. Ha, buyt ne ma? Ha. 13 komanda, 39 igrok, jigitler. Qızıq qayta. Ha, turnirlerde hám sóytip oynaysızlar ǵoy. Turnirge qatnasıp kórmediń be, Alisher? Adam oyınǵa qızıǵa qalmadı ǵoy, saǵan bayaǵı ana asıqpay, ana turıp oynap júrip, úyrenip qalǵan. Asıqpay, ya? Úyrenip keteseń, úyrenip keteseń. Как? Oyınshı igroklar, Mersi, Mokes. Taktika Galaktika degen taktikalardı qollaysań sen. Qıyın. Olay, Hugodan, jigitler, jeti kill házirde. 12 komanda, 32 igrok. Kartamız oǵada kishkene. Tak, jigitler. Ha, nege zona kete beresizler, jigitler? Bolmaydı ǵoy. Házir bloklap taslayman ǵoy. Ha, Mersi. Tak, bizde Tem Hurricane hám de OCF igrokları. Jas. 3 saat. Jigitler, 11 komanda video игра, qanday kishkene zona. 10 saat zona. Qıyın boladı zona. Waqıt háreket etiw kerek. 11 komanda, 26 игрок. Mersi. Bizde. Assalawma áleykum, братан. Wa áleykum assalam, Rasul. Что там? Nesko bar. 95 da bar bul jerde. Aha. King Knock. Qıyın jaǵday bul jerde. Al, Tema Panter Sevukları. Eksklyuziv klanǵa qarsı jigitler jáne de toqnas kelip atırıptı. Nok. Zaksoy. Jaza bar. Alıp shıǵıp ketedi óziniń qolında. Eki komanda dostlarda Bateram, Lucky Legend, поддержка Temas. Nok. Aha, Kasoy. Ya, jigitler, bul jaqta birge bir jaǵday, menimshe. Seza hám de Batler de bar. Seza, davay. Oy, Kasoy qanday jaqsı oynap ketti, jigitler. Kasoy kasoylıǵın kórsetti. Assalawma áleykum, bratан, wa áleykum assalam. Tak. Jigitler, barshańızǵa assalawma áleykum, endi kirip kiyatqan. Oy, svetler birdey eken, a? Tak, Kasoy, Ikonay, Warlock. Tak, jigitler. Bul jerde Eksklyuziv te jaqsı oynadı. Tiam, Qareken Yuregi, Max, Atom. Hám de Panda, hám de Adam. A, davay, jigitler, желание bar ma keyingi oyınǵa? Kórinbey atır ǵoy. Mırzabek MVP игрока. MVP házirde aktiv emes. Negedur. Segiz komanda, 17 игрок bizde. Oǵada kishkentay. Tórt VTF bar, 201 kilo bar, Qareken bar, Midamori, Yar, 13, Ak, jigitler. Davay. Komandadan jigitler top kóremiz. Qaysı komandalardıń jigitler? Orıslar bar. Bizde Eksklyuziv bar, segiz kill. Kasoydan jeti kill, Ikoneden tórt kill. World Clan игрока Pixelden bir kill, jigitler. 12, 20 kill házirde, jigitler. Zonada onday, zonanı onday qılmay-aq qoyıńızshı. Vaja. Ne boldı zonada, jigitler? Jaqsı ǵoy qayta. Eki de qoyılıp turǵan joq. Qayaqtan bileseń sen eki eken? Tem Qarekeń jigitler bizde. Avtonomde Max. Jasik. Такая jumıstı. Minus Kasuydan. Bes komanda, toǵız igrok jigitler bizde házirde. Kartamızda Livik bar, Ronin, hám de Tem Fighting bar. Sonda beshinshi qayda bizde? Сестры, mersi. Samuray, Narking Walkers, mersi. Mine, Miyaziydiń bir ózi qaldı jigitler házir bu jerde. Eki duo, eki solo qalǵanın kórip turıppız, jigitler. Ózim olay emes, ózim olay. Nok, minus. Eksklюziv igroklar joq, jigitler, házirde 2-ge 1. Momento Mori bir ózi. Bes. Team of Hunters. Jigitler. KR5 TH. Keyin karta bola ma? Keyin karta, jigitler, sizler qáleseńizler, sizler sorasańızlar boladı. Ya, sizlerde bar ma, jigitler, желание bar ma? Minus. Tak, bizde házirde TM Qarekeń, jigitler. Max eki kill. Вообще так, bolmaǵan zat, usı waqıtqa deyin bolmaǵan zattı qılıp jiberdi ǵoy TM Qarekeń, jigitler. Eki kill menen top 1. Qanday rekord qoyǵanın kórdińler, jigitler. Házirde ekinshi orında jáne de Team of Hunters igrokları, altı kill, jigitler. Úshinshi orında bolsa Eksklyuziv. Kosoydan 11 kill, Hugodan segiz. World Clan igroka Pixelde eki. Eksklyuziv igroka eki, Onayda, jigitler, tórt kill. 25 kill komanda esabında jigitlerimizden. 13 Miron, tak, 17. Saskova, Qarekeń, tak, jigitler, bes kill. Besinshi orında bolsa 10 igrokları. Altı kill, jigitlerimiz. Kórip tursızlar, jigitler, altınshı orında bolsa F igrokları altı kill, jetinshi orında eki kill Aks igroklarınan. 515 igrokları segizinshi orında bir kill. 95 igrokları toǵızınshı orında bir kill, jigitler, tak, 10-orında Egz igrokları nol kill joq. 11-orında Team of Hunters tórt kill. 12-orında Ions NKS DSK altı kill, jigitler. 13-orında qızlarımız qalıp ketken. Jansaya, Aura, Bibosha, Nala, как, jigitler, nol kill. 14-orında 95 igrokları Oynak. Tak. Bir kill. 15-orında Enix, taza komanda eki kill, 10-orında KK. Nol kill. Al 17-orında bolsa Evro komanda, 13-17 nol. 18-orında AK-47 tórt kill san menen. 19-orında Ena West nol. 20-orında FS Friendly Sense igroklar jigiti nol kill. 21-orında VG igrokları nol. Duo bolsa hám до конца baramız degen, átteń, joq bolmaǵan. 22-orında jigitler 13-17 igrokları Bek, Umiko, Konor, Koko, как eki kill. 23-orında bolsa bir kill, 24-orında igroklarımız nol. Besinshi-orında Eksklyuziv. Yaq, Eksklyuziv TM Hurricane jigitler jáne de. Házirde birinshi orın degen men. Besinshi-orında TM Hurricane jigitler. Bazıdan aqırınan bermeydi. Da, eki kill menen barına shúkir da. Ol da joq bolǵanda ne qatın bar ǵoy? Eksklyuziv igrok Kasa eń kóp kill qılǵan igrok. Pixel igrok World, World igrok Pixel jigitler. Úsh, как спасение. Da. Rasul Kudenov. Kattay basın ne qılıp qoyıptı? Ne ǵoy, erteń detsadıń bar, Rasul. Ne qıl? Sıyıp jat. Yaqshı, Rasul. Azanda detsadıń bar, detsadıńnan qalıp qoyma. Baqsha balalarıń qurıp baqıradı. Qur mıyaqqa keledi, maǵan keledi qur baqsha balalarıń kúydirip. Go, jigitler, 205 layk, сразу. Keyingi. Bálkim bootcamp hám bilmedik. Tak, jigitler, tayınbız ba keyingi oyınǵa? Go, jigitler. Olay emes. Дальше. Jigitler, házir baslanadı. 205 layk, jigitler, сразу baslanamız. Sóytip maǵan eksklyuziv kelip ketshi, eksklyuziv. Makaka, kelshi berge. Makaka, bar ekenseń ǵoy. Kosoy degende sen oynap júrsiz ba? Makaka, berman kelshi, kelip ketshi mına jaqqa. Bir-eki adam shıǵıp turıńız, a? Druzyamda barsıń ǵoy sen, a? Qanday shıǵıp tursa? Eksklyuzivta, jigitler, kelip ketiń maǵan mına jaqqa. Shıqtı. Ne qıldıń lan ózi? Ne qıldıń lan ózi? E, ana. E, boldı, boldı. Jigitler, bársheńizden keshirim sorayman, jigitler. Уже baslandı. Erangel kartası, jigitler. Sizler tayın bolsańızlar boldı. Уже chatta qarap otqanlar, strimde qarap otqanlar, jigitler, bilgen shıǵarsızlar. Dawıs shıqpasa hám, jaǵday ne bolǵan. Jigitler, házirde. ID parol taslap beremen, jigitler. Davay, 210 layk qılıp jibereyik oǵan deyin, jigitler. Davay, jigitler, 210 layk qılıp jibereyik oǵan deyin. Tak, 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 tak. Qalay? Tak, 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 tak. Qarataw sıyla? Qarataw emes, mańlayım. Jigitler. Да, да, давай, давай, jigitler, házir ID parol keledi. TM player, как turnirdegidey oynaymız házir. Kútip turıp atqanıńız ushın, jigitler, bársheńizge úzir. 210 layk qılıp jibereyik oǵan deyin. Lut 2x, jigitler, lut degen zor. Luttı 2x qılıp qoyıppaz. Úyde telefon bolsa, bárine layk basıp shıqtıq da, jigitler. Qılıw kerek qoy solay. Jigitler, bársheńizge raxmet. ID parol, jigitler, mında taslap berildi. Cezar, raxmet. Kiremiz. Ne, mına jigitler, ID ǵoy, taslandı. Bir karta Erangel boladı. И odan keyin, jigitler, bootcamp basamız. Дальше. Чё там? Sen Livinqqa barsań ba? Серьёзно? Давай, jigitler, házirde. Bizde besinshi karta. Prakımız dawam etip atırıp, jigitler. Давай, jigitler. Barmız ǵoy, запрос taslamay qabıllamaysız. Bilmeymen. Júrek jaqın ǵoy, ne qılsın ol zaprostı. Qayaqtan xabarlasıw kerek ekenligin óziń bileseń ǵoy. Ay, sen anı kúydireseń. Da, kúttik, kútip tur. 10-da, jigitler, 00, 10-da. Saat 12-den 10 minut ótkende, jigitler, baslanadı. Házirde 52 игрок. Házirde oynaymız. Давай, jigitler. Mına 70 adam bolsa baslay berse. Ózi 70 adam, jigitler. Ózi 70 adam boladı, házir qarap turman. 13:37 full. Qáne, 13:37 full. Да, молодец. Ne ushın 13:37? Tak, bizde házir besinshi oyın, jigitler. Jigitler, 1 minut qaldı. Почти yarım minut. Da, jigitler, házirde svyazda kayf, hámme zat, jigitler, ornı-ornı menen házir oynaysızlar. Sebebi kartamızda, jigitler, samolyotımızda 19 komanda, 60 igrok bar. Davay, kayf etip oyın kórsetemiz endi. Bilmeymen. Ya, jigitler, házirde kartada igroklarımız bul jaqta, i zona basqa jaqqa júrdi ǵoy. Men kik dep uyat, men kik et dep, jigitler, hesh kimge aytpadım. Hámmege áwmet, da, hámmege áwmet, jigitler. Ne, qurdan qurǵa kik etetin ádet joq. Sezonda. Mınala, jınsaya, ura, Oyaks. Oyaks, sestre. Ne istep júrsiń? Shoxa, Razi, Rayzan. Házirde, jigitler, Rayzan nok, Usa igrok. Minusqa tústik. Házirde komandalaslarına járdem bere almaydı. Bilmeymen, jigitler, endi. Okey, Ayaks. Eki kill. Házirde azan menen fayt kórsetip atır igroklarımız. Demo of Hunters. Davay, davay. Ha, qosaman, yaqshı. Basqa talabım joq men, ya. Jańa sóylestińler ǵoy. Tak, Fari minus. Komanda basıp degen menen, oy. Boss PUBG. Jaqsı oyın kórsetti. Texnichniy urıp qoydı ǵoy. Ne, úsh kill. 14 komanda, 44 igrok. Zona, jigitler, уже júriwde. 13:37. Boss. Kayf ettim, sezon ketti. Sezon ketse kayf etesizler me, jigitler? Da, endi Shoxa, narkotik, Temiruka, inseruklar da bar bul jaqta. Egizi, 13, VG, Sıraq, Bro, Roni, Stranger. Eksklyuziv. Da. 13:37 bar. AKKR, kak, 13:37. Jáne de TM Hurricane de bar. TM of Hunterstıń jáne bir komandası bar, jigitler, házirde. Tak, Shoxa ne isteydi? Narkotik TM, Ózbekstan. Sen aldıńnan shıǵıp qaldım ba, Xurshid? Qalay? Rektemiz ǵoy, sirá. Yutubelarımız qanshelli aktiv, qollaw bar. Rekte bolmay ne? Давай, давай. Ya, Eglonay, sen qayta trenirovatsya iste, odan keyin буткемп boladı. Серьёзно, молодец, kóz tiymesin, от души. Вообще, sen adam maqtaydı ekenseń ǵoy. Ya, tema bar eken. Team of Hunters. Jáne bul jaqta jigitler, чё за? Eki-eki bólinip alǵan eken. Jigitler, tez-tez zonaǵa kirmesek, onda qıyın. Ya, Shoqadan. Eń klanına qarsı, yo, Shoqa. Narkotik hám Ózbekstan klanı igrokları, degen menen, jigitler, Shoqa ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası. 13-17 bekti kórsettim. Kórsetemiz, jigitler, házir fight bolsın. 13-17 ele fight joq. Так, jigitler, kanalımızǵa aǵza bolmaǵanlar aǵza bolıp qoyamız. Layk baspalar, layk и подписаться baspalar, jigitler, подписаться basıp qoyamız. Azdan keyin barshılıq bizde aytıp otırıptı statistika sonı. Jónekey emes, komandamda qollap tur. Ha, boldı, qollap tur. Tak. Tamam. Ins kapitan Leder qosıp atır. Da, bir ózi bul jerde azlıq qıldı. Oo, Team of Hunters, jigitler. Team of qarsı. Qızıq jaǵday. Ya. LK. Biraq 2.0 komandalaslarına, jigitler. Ózbekstan internet usı jerde taqalıp, jigitler. Ha. Ha, qayda barasań? Toqtap ala ǵoy sen. Ya. Sizler menen oynamayman dep ketip qaldı. Tem qareken jigitler. KR, Qońırat klan igrokları, jigitler. Tak, jeti kill házirde. Aza, seni shıǵaraman demey, umıtıp kete beremen ǵoy, Aza, ne? Erteń serьёзно kirmeseń, Aza, háreket et. Hámme strim snayper bola tur ǵoy. Yaq, qollap otırıptı jigitler. Sizler oylawıńız múmkin. Zona oǵada kishkene. Strim snayper bolıwı itimal ǵoy. Jigitler. Yuva. Qızlarımız, jigitler. Komandası menen birge. Bos PUBG. Kishkene zona. 13-17 jigitler. Házir kórsemiz. Mine, mine ǵoy, jigitler, 13-17 igrokları. Bek pa, Qońır bar. Ya, именно qaysı igrok kerek? 13-17, jigitler. Tak, eksklyuziv igrokları, no. Kosoy, mına jerde. Hugo da bar. A, brat, user akkauntımnan ID aldım. Tiklerde jazayın ba? A, sen mınanday qıl. A, ID, meniń IDimdi al. A, men, как, IDimdi jazasań, endi qarasań, nikim shıǵadı ǵoy. A, Hasan, IDimdi jazıp beremen. A, sol jerden. Tak, mında ID biziń. Tak, sol jerden. A, Qıyar, i jańa juldızshasın al. Ózbek komanda bar ma? Javohir Aliyev. Yaq, Ózbekstan komandasınıń jigiti. Házirde joq, bilmeymen. Sol Ózbekstan komandalar bot pa? Bizlerge kelip oynay almaydı ulıwma. Keledi, ólip qala beredi. Keledi, ólip qala beredi. Javohir. Keshe хотя бы sen kórshesi. Qanday jigitler kórdińler ǵoy. Mınanday igroklardı. Ya, házirde fayt kóremiz, qayaqtan, qaysı komanda jaqsı jaylasqan. Da, Strah. Qalay, aha, baqlaw kerek. Strah, bro. Pricel bar qolıńda. 406 bar. Endi paydalanıw kerekseń sodan. Davay. I kaskası jegen eken, jigitler. Degenmen. Qıyın. 13-lerdi kórsetse, kórset. Lider Noak. Tak, 13 hám de Inis igrokları. Tak, bu barlıǵı. Samet tárepinen 13 Noak. Da, 13. Mına alıp beremiz, jigitler. Tak. Miron. Direkti kim qoyıp ketken mına jerge? A, tak. Aha. O, lider jaqınlasıwǵa háreket etip atırıptı. Aqles. Hámme jaǵınan jetedi ǵoy saǵan. Sonda qalay? Basım men oylanıp qalıwım kerek pa? Seni pragımızdaǵı любой igrok utadı, Javohir. Tak, ol jaylasqan. Sames, молодец, jiberiwde. Ya. Jigitler, Inis komandası full házirde. Javohir, bir zat jasa, iship ketpe, Javohir. Tak, sendeyler menen tek qaraqalpaq igroklar bir-birin qollap atqanlar kórse, bir ózbekler shıday almaydı ǵoy, sóytip kóti qıshayıp beredi ǵoy, jigitler. Kayf ǵoy, onday chatta jazǵanlar. Javohir bir zat jazsa, Javohir. Ha. Uy. Uy, DBS-ke DBS ответ, jigitler. DBS-ińe DBS-im dedi igroklarımız. Ha, jigitler, Inis házirde full. Al, killlar sanı bes. Mına, al, bes komanda, 17 igrok. Jigitler. Al, Pixel. Da, уже úlgerdi. Komanda igrokları full degen menen, jigitler. Yaq, minus qıla almay qaldı. Da, Warlord, Pixel degen igrok emes, Warlordtan igrokqa járdem kerek boldı, degen menen qıyın. Frager, frager qoy. Keyin Telegramda sóylesek boldı, Jaga. Oy, bir ózine. Ol jerden bayqap turıp edi ǵoy. Davay, saǵan. Bir boq. Minus. Ya. Dem qareken jigitler, házirde minusqa ushırap qaldı. Á. Aytpaqshı, sizler ne ǵoy, á? Normalnıy mashın kórseńizler, túsip qoyasızlar ǵoy. Sen bizlerdiń igroklardıń mashınların kórmey-aq qoy sen, jawaqır. Ótkizbey baratsań ǵoy. Mashinalardı chegin berip, a? Kótiń ashıp atpa? Ay, taslap qoy. Barata, endi normalnıy zaman. Qoy, birinshi oynay ber. Ashirovich. Házirde úsh kill, eksklyuziv abıroyın ushın gúresedi. Tak, 11, 14 kill esabı menen. Fariza. Jigitler, bizler házirde rekomendaciya ashıp atırmız. Soǵan, как ózbekler, tak, kót qıshıp otırıptı jigitler, anda kóre almay atırıptı. Kayf ǵoy, jigitler, ház eteseń ǵoy bunday kommentlerdi oqısań. Tak. Kafa. 18 abıroy ushın gúresedi bular. Al, Force Battle. Ne isteydi? Ne isteydi bolsa? Joza, mına jaqta Ashirovich qıynap atırıptı. Resanoka. Áke, Force Battle. Jigitler, insuroklarda anaw-mınaw emes, jaqsı oyın kórsete aladı bular. Házirde lider. Insider bir ózi qaldı. Komandalasın turǵıza alıw ushın jigitler ózi gúresedi. Ol jaqta egzeroklar. Jáne bir mártebe jigitler top alıwǵa háreket. Niko, bilet ayırma. A, sen óziń isteyseń ǵoy, onday emes ǵoy. Ay, sen. Yaǵnıy, mınanday da, Niko, oyın menen ómirdi almastırmaw kerek ta. Men oyındaǵı zat aytıp atırman, ómirdegi emes. Yaqshı? Ópkelemeseń. Qaraqalpaqstannıń balasınan. Kóteremen dep tapsırsa da, ózi kórsete alǵanı ushın jigitler oyın aqırında. Eki kótiń qıshıy dep aqır. Basqa talabıń qalmadı ma? Jaz, jaz, sóylesemiz bul jerde. Da, ózbek aytaman, házir hám aytaman, jigitler. Qaytıp túsinseń, túsiniń. Ózbek как, ana, arqa, ózim. Отвечаю, любой igrogımız bar, qaraqalpaq igrokları. Hár qanday igroklarına qarsı turıp bere alatuǵın jigitler. Bizde Egze igrokları. Házirde altı kill. Turaev, Xomchik, Xomchik, Meskobar. Jigitler, házirde altı kill menen Egze top 1. Ekinshi ornımızda bolsa, jigitler, Ins komandası igrokları. Jeti kill esabı menen top 2, lider, Qosbatır, kapitan hám de Deadly Squad igrogı Sandy Sames, jigitler. И odan keyin Fariza, Mersi, Gafa, Dark King, как 10 igroklar, jigitler. Bir kill esabı menen, jigitler, úshinshi orınǵa deyin jetip kelgen. Так, odan keyin eksklyuziv igrokları qanshama killdi qılıp taslaǵan? 8, 14 kill. Shirovich, World Clan igrokı Pixel, Hugo, Kasoy, так, eksklyuziv edi bular. Besinshi orında bolsa TM Hurricane jigitleri, Panda, Aza, Aton, Max. Так, 14 kill. Killlar jaman emes, jigitler. Endi sen menen sasıyıp otırayın ba, Javohir? Bitte bir. Ha. Jıynalıp almaysań ba? Odan keyin, jigitler, altınshı orında qızlarımız da bar. Jansaya, Ajax, Aura, Nala. Как tórt kill, jigitler. Jetinshi orında, как 13 igrokları nol kill. Segizinshi orında 1337 igrokı nol. VG igrokları toǵızınshı orında bir kill. 10-orında 1337, как bes kill. 11-orında Team of Hunters, jigitler, tórt kill. Ilham úsh kill. 1337 igroklar, как 12-orında, jigitler, nol. 13-orında bolsa nol, jigitlerimiz. 14-orında hám nol killlar sanı. Shoxa, ne boldı? Ya, 15-orında, jigitler, Team of Hunters igrokları. Hám de 95 igrok Hasin, как bir kill. 16-orında nol igroklarımız. Hám de 17-orında hám nol, 18-orında hám nol, 19-orında hám nol. Так, házirde birinshi orında, jigitler, altı kill sanı menen Egze igrokları top 1. Kórdik ǵoy. Kermen ǵoy joǵında. Qaraqalpaqshalar da, jigitler, qaraqalpaqshalar. Há, qızardı. Endi qızardı jawdıq dep maqtanbay-aq qoyıńlar, jigitler. Voy, o. Voy, o, maqtanatın zat emes ǵoy, jigitler. Так, bizde eksklyuziv Hugo. Eń kóp kill qıla alǵan, jigitler, bul jerde altı kill da. Odan keyin eń jaqsı igrok. Eksklyuziv igrokı Kasay. Toptı alıp bergen Egze igrokı Meskobar. Óziniń komandalaslarına. Так, qaraqalpaqshalar da, qaraqalpaqshalar frager, Kermen ǵoy joǵında. Ha, qaraqalpaqshalar, jigitler da, qaraqalpaqshalar, блядь. Qızlar da joq, men ǵoy, sen hám bir Excel. Assalawma áleykum, qalaysıńlar? Чё там, братан, qalay, aman ba? Qalaysań, братан? Братва, logotip ushın 1000 layk da. Дружба qabıllap óser. Aha. Chao, bar, dem alıp qayt, bar. Súyip jat, yaqshı ma, Javohir? Azanda detsadıń bar. Qur baqsha apań erteń meni bezatalaydı qurı. Jatqızbadıń ba ertelewge dep aytadı. Bar, súyip jat. Tak, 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 tak. Qalay, jelanie qalay, jigitler? Oynaymız ba? Bootcampke qalaymız, jigitler? Bootcamp baslanatın waqıt bolıp qalǵan jer. Уже mıyaqta waqıt kirgizip qoyayın. Da, ótip ketipti. Shúkir, jaqsı. Qalay óziń, Ábdi? Harma, islem, gáwmet, sharshama, alǵasa ber. Oy, raxmet, bratan. Bári jaqsı ǵoy bizde. Stranger da bizde jawdıq, bolmasa top bir alıw qıyın edi. Analardıń kúshli oyınshıları jawıp ketti. Jawıp edik, top bir alıw, top bir joq, biraq. Da? Sóylesip bereyik. Jaga. User ma? Ke, ke. YouTube Jaga ma? Qabılladım ya? Jaga, solay ma? User deydi ǵoy. Bootcamp bir qol, go, keyin Miramar. O, Miramarǵa menimshe Yurukam uyıqlap atqan shıǵar. Men seni tawdım. Ya, tak. Ta-ta-tam, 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 tam, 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 tam. Ha. Jigitler, уже boldıq. Boldıq deppen ǵoy. Bar oyın ele, jigitler. Assalawma áleykum, brat, jumıslar qalay, jumıslar, sharshamań, raxmet, jumıslarǵa raxmet, boldı, raxmet, jigitler. Nege PUBG basqalarmen jalǵanǵanda dawıstı óshirip qoyasız? Da, ózim sonday, jigitler. Kettik pe? Bootcamp pa, jigitler? Keyin sóylesseń, da, sonday edi. Yaq, hesh kimge bere almaysız ǵoy, bratan. Tayson. Hesh kimge bere almaysız. Tak, tayın bolsaq, jigitler. Brat, basta, brat, go, Sanuk, davay, jigitler, Sanuk, bootcamp. Házir ID taslap beremen. Tayınsızlar ma? Jigitler, layk baspaǵanlar layk basıp, kanalǵa aǵza bolıp, qollamaǵanlar, jigitler, qollap, komment jazıp ketemiz. Da, jigitler, ózim ashayın ba? Yaq, tayın, jigitler, mine. Meni shaqırıp jiber, Jaga. Mine, jigitler. Bootcamp, duo, jigitler. Telefonıńız? Ya. 70 kóteredi telefon, 67, 95, jigitler, 60 kóteredi. Basta, brat, go, Sanuk ta, jigitler, Sanuk mında. ID bar, taslap berdim, jigitler. Parol bar, bilesizler. Davay, jigitler, reakciyası kórsetemen degenler, jigitler. Bootcampke kiremiz. Umiko, друзья, qabıllań, brat. Da, qabıllaymız, aytıń qáne. Ay, jigitler, ID. Davay, ID otırıńlar. Házir Umiko qabıllaymız endi. Umikonıń druzyası jigitler ma? Umiko ma? Umiko bizde. Da, qabıllandı. Umiko. Ózi de sonsha. Davay, jigitler. Baslanıw kerek bizde. Waqıt boldı. Húse, baslay ber. Baslay ber, hesh zattan úrikpe. Men zat bilmeymen, jigitler. Ay, Nikolay. Oy. Sen hesh kim kek qılıp atqan joq. Bar, demińdi al, bar. Bizde bar igroklar, biz oynaymız. 22 igrok, bizde 14 komanda. Nikolay degen sayın. Бекзат, что там? Smoke, jigitler bizde. Bas. Уже оружие bar qolda. Qorqpaysań ba? Smoker. Опасный ǵoy, joqarıda bir óziń júr. Gvardiya. А, давай. Да, минус. 13-17 yuqarı, jigitler. Jeńis bar, 1-5-4. Házirde kartamızda 10 komanda, 14 igrok. Tórt duo bar da, значит, jigitler. Úshinshi igrok ekewi bar. Да, sanday emes. Minus Aura tárepinen, Aura королева bootcamp, jigitler, házirde bir kill iyesi. Mine, komanda arasın turǵızıwǵa háreket. Eksklüziv. Házirde eki kill. Joq boldı. Dala minus. Ha? O, jaqsı. Eksklüziv edi. Инсталлятор. Инст игрока. Инстазвезда. Jigitlerimiz. Kim Godzilla kórip otır? Ya, jáne bola ma? Sizler oynayman deseńizler, jigitler, bola beredi. Gazet aldı. Yoq, qanday jaqsılar. Reakciyańa reakciyam dedi. Ah, дробовик. Kózine tıǵıp aldı ǵoy, jigitler, дробовигin. Al, bul jaqta Boas hám de 13-17 igroga. Gusar. Aha. Вообще, короче. Dos, PUBG sıylar jigitlerimiz. Ne, seni qollap otırıptı, PUBG. Так, aura. Da, aura, jigitler, qız bala игрок. Bizde barshılıq qız bala igroklarımız. FPS. Saranch. O, taza igroklar ǵoy. Da, jaqsı ayǵapsań, Kózer. Santosh qarapayım qarayıq igrokka. Bizde, ol da jaqsı jayǵasqan. Sheriw úshinshi de. Santosh. Ora. Usar. Davay, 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 fight kóreyik, jigitler. Bolmaydı ǵoy ol. Murtaza qansha qashıp ketken ol? Qashadı ol. Блядь. Ne qılıp júr maydan?